Hello, mipite ho jouse, nabonchauvin kahin lemkit uvin, chukit le hiche channel subscribe hin bol a, chukit le share ahin, comment ahin, view ahin, hin bol ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, nangho jouse tosotna jalin tua hin subscriber jong 10K aval tan, nahi ho jouse hi nangho panlahna jal ahi jeh in, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei masapen in, tunia video kahin sep lona hi ahile, imadang jeh ahipon, kei hin kasam hi khatvei beh hijongle cancer patient ho dinga donate bol ding hi kana gel ahin, hiche lunggel kahin nei patna hi ahi ahile, ningkum a Naoboithem transplant ding kona hospital kaum pet hon a chu hiche lunggel hi kahin nei ahin, hiche kaum sung hon a, chemo ahung kikhai jouva, asam ho ahung pul a, asam kahin hetpi ni a pat a chu kahin gel, hiche lunggel hi kahin nei pan ahin, hiche ni a chu hospital hi keini changseh a kaum hon ahin, BMT ward mama a kaum hon jeh a chun koima ahung lut thei pon, hiche a hi, kei hi kahinkho a sam jong tan khalou kahin, numei sam ho hiti straight na ga tan ho chu tile chun khatvei nivei chu kana tan kha in, ahinla hitia sam ga het ti ho, ahiloule trimmer ho ga man ti ho khu khatvei cha kana man kha ahin, aman ji dan jong kahet lou ahin, YouTube ho a kakivet thu a kana hetpi ahin. Asam chu hiche ni kahetpi, kahet masanga asam um lai alim toh kahin het jouva, alim umdan chu kavet na hile kapuna mama in, ama chun kei hetna chu akilungletsah vanga chu, en jong ama hetna chu kikilungletsah, hiche sam lhakhat lhani joule hung sao pai ta tia chu kana lhamon ahin, ahinla ilung sunga chun akipo jou hih in, alim chu ivet na hile nungah laitah a hitia asam ahung chai a, ahung um chu avet hah mama jingin. Hiti ho hi masanga chu video ho ahiloule lim ho a ina mu jeh a chun ihet kha mi ahilou, ahi kha lou jeh chun, iga gel a hile lungset aum nave ahiloule ilunga iga gel a hijongle lungset aum tave, anungah laitah ahiloule asam hitia numei dinga asam hitia aga chai ho chu lungset aum e ti ho chu akisei jin ahin, mihem hina a chun lungset ahiloule lungnat ti ho chu amaho ding chun akifeel pi jin ahi, ahivanga chu hiche hi isatah a, hiti, adamsat khat asam ihet lhahpi ho, asam ahung tamna dinga kihetpi ho chu, hitobang ho chu hile, iti sei ding ham, asam ahung tam kit ding ahi tia chu, imacha chu gelnatna ding chu um behseh ponte tin kagel in, ahinla hitia adammo khat, hiche jong chu cancer patient ho ga hi kit ding, anatna chu serious mama ding hitia ga kihetpi chu pohnat chu aum thouvin, eima satah in, imit tah a ihin to, eima isatah a hitia alu ho hin kihetpi a chun ipohnatna hi ajat chom dan in kahe in, hiti ahi jeh a chu hiche ni a pat na chu kei jong hi khatvei beh hijongle cancer patient ho dinga hi kasam hi kabol thei pen donate bol inge ti lunggel chu kahin nei ahi. Hiche kahin semna hi ahile kasam ahoi ahiloule ahi khat ni tia chu kabol hipon, kasam hi ahoi mi banga chu hoi beh ahipon na, ahinla eiho jong mi khat le ni beh ikitilkhou kha diu ham kati a chu, ajeh chu isam hi hung sao kit thotho ji ahin na, aki-it lheh ji vangin, ahiloule asao va ikitan chom nom teng jongle isam mo akipai pai mang ji ahin, eijong sam hiti chan akitan vangin khatvei cha akikoi tup in hitin akibol e ti chu tugei a hi khatvei cha kakoi tup kha lou, lei a ivui a hile apha e ti ho ahiloule mot kah a ikoi a hile apha e ti ho chu kija ji ahin, hiti a ngen a chu kibol a kimo pai pai ahin, hijeh a chu, numei ho ti ding tan ding kahin tep nom chu ahile isam ho hi donate kham ahi ahile imo pai mang mang sang uvin, cancer patient ho dinga hi ikiphal uva ahile donate bolpeh ute ti chu kahin tep nom jeh a chu hiche video hi kahin sem khoh tan ahin, chukit le kahin sei nom khat chu ahi ahile kei hi houlim kathem pon na, amasa kahoulimna ho a jong chu abangin Bible sim toh nakilou ve ahiloule poem sim toh nakilou ve ti jong chu comment a kamu in, nasei u jong chu adih in na, ajeh chu kei hi kapao va hile kapao a gangchal chal ji in, tia hi kinga, kakingaman be ji poi kiti le. Ajeh chu kei hin thu kasei teng le hin by heart system dan a khun aum jin ahinla. Hiche chu ka by heart ahilou le kakijih doh ahipoi. Kalunga um ho chu kahin sei ahin ahinla kapao gang jeh a chu kinga louva hiti chu kasei ji le Bible sim toh jong chun kahung kilo ji hin tin hijongle neina hethem uvin lang na. Ken jong kajo chan a kahung kihambol ding, ol tah a kahin sei got ding ahin, kahin sei got ding ahin, ahinla kahet lou kah a, kana kino kha ahi jongle neina hethem uvin ti chu kahung taona. Don't cry. Like this, so after here, the back is shorter than here. Ati na samso. Nya na samso. Kasam kahin tan lhah chu hichan hi apha in na 15 inch ho ahin kati ahile, amaho chun minimum a 12 inch a pat na khu accept abol u ahin. Kei hin hiche hi pack kahin bol a, Corel a kathot ding ahin. Kei hin kathotna got te hi ahi ahile, Cope with Cancer akiti in. Hiche YouTube ho ahilou le Google ho a kavetna kahol a, amaho hi scam ahipoi ti kahet phat na chu kathot got bep ahin, YouTubers ho tamtah in jong amaho koma hin donate abol uvin, review ho kavetna hijongle atah atah ahi nai ti chu kamu, hetthei tah in akimudoh in chu ahi ti jeh a chu amaho koma hi kathot ding ahin, YouTubers ho ahilou le Google ho a kavetna kaikhatna chun hiti sam donate kibol jong hi fraud ahilou le scam tampi abol mi tampi aume tiuvin, amaho hin hiche free a kahop ding u ahi cancer ho koma ti ho a khu asei uva, ahivanga en isam ithot teng le amaho hin sam chu akijoh son uve ti ho jong khu tamtah a kamudoh in, hijeh a chu koitabang sam donate bol nom i um khah uva hijongle ikichih theina ding uva chu kahin sei ahin. Chukit le kaga sei be nom khat chu ahi ahile, tumasanga, hiche video masanga video kahin upload nau Boithem in insung mite alhah ana ti a video kahin upload chu mi tamtah in comment tamtah kamu in, hiche tabang hi ipi dinga YouTube a nakoi u ham ahilou le delete uvin hiti ho hi ati a, mi tamtah hung phun jong chu aum in ahilou va ahile, a insung mite khu ipi abol nau ham ahilou le apa khu ama pa tah tah lou ham ti ho jong comment tampi kimu in na, ahinla hiche ho chu kalunghan jeh a kahin seidoh ahipoi na, kahin seinom chu ahile amaho jong chu ka oimo deh poi, amaho jong chun hiche channel hi abul a pat na ana vet lou jeh uva chu hiche channel ahung kihon lona ajeh ahilou le ipi ti dan a nau Boithem chu hung dammo a insung miten ichan a kaboipi u ham ti chu ahetthem lou jeh uva chu amaho jong chun ahin sei u ahin, hiding ahin, hijeh chun ken jong lungnopmo man ahilou le lunghan man a chu kahin sei ahipoi na, ahinla ihetthem na ding uva chu kahin sei ahin, video amasa ho chu ana ve leu hen, insung miten ichan a Boithem kahin jen uva kagentheipi u ham ahilou le ichan a sum le pai, government service neilou ten ichan a nau chu Manipur ti talou Delhi lang chan a kahin jen u ham ti chu themkhat beh hetthem ding u ahi, ina hetthem ding u ahi ti chu kahin seinom in, chukit le hiche video kahin koi chu subscriber holna ding le view ho holna ding ahipoi, hiche kahin koi lona chu ahile hinge thengtah a chu vet jou chu aumpon na, insung miten jong hiche video ho chu kave jou pouvin ahinla kahin koi lona pen u chu ahile nau abei ding ni chan geiya itobanga athoh lal vanga alunglitna insung mite chunga, insung mite in keiho joh in ama lhamon ding tah sanga ama joh in insung mite eilhamon uva nalungneo lou ding u ahi e, Pathen aum nai ti ho, Pathen a kingai dan hilou le alunglet dan te ho chu insung miten kahet seh seh uva chu kalunglhai lou jeh a chu hiche video ho chu mipi ten jong ichan a nau chu ana lunglen ham ti chu ihet ding u kadeisah jeh a chu kahin koi ahin, chukit le ama het jing na ding nga toh kahin koi ahin na, adang imacha jeh chu ahipoi. Hinge, igel a hile chun vet jou vang chu aumpon, athoh lal dan ho, anat, alal dan ho chu ivet na hile lainat nat aumin, ahinla kasei banga chu itobanga lunglet ana kipe a, itobanga insung mite eina lhamon u ham, hichan a nat athoh lal vanga chu ti chu, mipite hon jong kahin hetsah nom jeh a chu hiche video chu kahin koi ahin, chukit le kei lunggel a hi nao hiche hospital a abei jouva iti, Delhi muna iti kahung kimanchah uva, ipi ti in mun chan kahin lhut u ham, ahilouleh koi koi in eikithopi uva, hitia chu ipi ti in mun chan boilou hela kahin kilhut uvam ti ho video jong chu kahin koi nomin, ahinla masa kasei banga chu comment ho chu kavet na hile kakiphalam kit in, hin koi ding ham, hin koi lou ding ham chu kei le kei jong kaboi tah in a, ajeh chu hin koi ding kati ahi jongle mipiten ina gel khel diu ham ti jong chu kagel kit in, ahinla kasei banga chu hiche channel hi ama in, ama banga natna len kiti le, ama banga natna ana fight ho, natna ana thoh ho, tilkhouna ding doi le tup ma hin kisem ahi jeh a chu, hiche ama abei jou nunga alunglet dan le apanlah dan ho chu ahilouleh miten ichan a ama angailut u ham ti ho chu kahin vetsah nom jeh uva chu, kahin koi ji ahi in a, hiche jong hi neina hetthem ding uvin kahung taovin, chukit le aban video tenga hijongle, kei hi phaten jong introduction ho jong kakibol naipon, ahilouleh insung mite jong mi ijat hi kahi uva, ipi ti sum le pai kahol uva, ahilouleh ipi ti hichan a Naoboithem kahin jen u ham ti chu, Naoboithem in ama channel in ana sei jongle ama chu adammo ahin, insung miten jong thil tampi ama koma ka imu jong aumin, sum le pai umlou pet hijongle, ipi pet hijongle ama koma ima aphalam lama chu kisei soh kei ahin, dammona, insunga dammona nei jousen hiche hi i face ding u katahsan in, ichan a neilou genthei ten ichan a dam ding ingaichat uva, ichan a ipi ti pan ilah u ham ti chu atohkha lou ho vang chun ihet lou ding u ahi in a, thengphat in kisei le thil hi hin to teng le bou anat dan ahilouleh athoh hah dan chu kihe bep ahin, hiti hijeh a chu, aban video teng le insung mite ijat kahi uva ahilouleh, ipi ti hiche video kahin bol jiuva hi kanu min kahin jaosah ji lou u ham ti ho, hiche ajeh jouse chu aban video a hi kahin sei ding ahi in a, hiche jong aban video a hi abona kahin sei ding ahin, tunia video kahin sem louna ajeh ahilouleh sam, ijemtia sam donate bol nom khat le ni um a, abol dan ihet lou ana hi kha ahi jongle mi khat le ni in beh aphatchom kha ahile tia chu hiche video hi kahin sem ahin, tunia video kahin semna hichan hi hitan tin, aban video teng le ana kimuto kit tau hite.